Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Jemaah Maghrib, sininna tomatoa malebbiku, selessureng malebbiku engke hadere, dan insya Allah maladde'ki tu noporio Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engkaki bali patampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, degaga ada tu sitinaja bunge-bunge e papole, sangadinna atanda assukkurukeng marajata lao ri sese araja kuasanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu, iye ko to moto ri onrang tinrota ko subuh yarega ko ele'i, aja'na tappa makkada jama-jamang irampe. De'toga wa terlambat lo pasae. Madodo-dodo seddi pakkullekku. Aja'na iro tappa tarampe. Sukkuruki jolo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka mokki napinrengeng mopa umuru to tuo ri wettu elena. Kemudian, iyako to pura tapuada makki iro, ello donni ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sarekko ammeng yelekki kekuatan nennia kesehatan. Nasaba kapang mototta tappa makkeda labai jama-jamangnge. Linomi tu simata bawang monro ri pikiratta. Motoki tappa makkeda madodoki, madodo tongekki tu nasaba magi de nengka tapassanre ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan catatan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Denre loki ronangnge e massempajang mangaribi ri masigitta iye, mallalekki, engka to mammotoro, engka to mangoto, tapi degaga mappasawa. Lettuki ri masigi'e, to sukkuru, nasaba magai mappamula ri bolata sininna anu talejja'e, baik batu-batue, kessi'e nenniya tanae, nasaba purani e campuru mancaji aspal ni. Nenniya pohong-pohong yang ada sekitar, yakin Bapak Ibu, makkeda mancaji maneng saksi matu itu ri sumunrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mancaji saksi maneng matu ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anu mappannessa makkeda, engka si A B, engka si A papole pakkasiwiangnge, sempajang mangaribie, monro toni pengajian, kemudian insya Allah kita tutup nanti dengan salat Isya secara berjamaah. Jemaah Maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Bapak Ibu, karena kita keseringan mengikuti pengajian, weddikki tu mancaji palettu ada. Makanya engka dua parellu e paringerrangi. Niga to parellu e paringerrangi? Nomoro siddi, orang yang bersukacita. Tega yaseng bersukacita? Tau liwe-liwe e riona. Bettonna aga? Menre-menre dalle'na. Magi na parellu paringerrangi to make e? Kadang itu biasa tau iya ko de gaga waramparanna, rajin ladde i lo masigi e mabbere jama. Sisenna nakenna cedde waramparang, mammulani makuttu, bahkan naliwenni masigi e. Iyena parellu e paringerrangi. Siparingerrangiki lo ri decengnge. Makkeda iya ko waramparang itu talellung, jangan berharap mendapatkan kebahagiaan. Tetapi iya ko tapaddibolai assukkurukengnge lenna atitta, insya Allah pasti bahagia. Tega yaseng assukkurukeng? Sempajangnge. Parellu iparingerrangi. Yang kedua, iya parellu iparingerrangi iyanaritu to orang yang berduka cita, to nakennai musibah. Pada-padanna misalnya ammateang. Iyanatu gunana, iya ko engka biasa to nakenna musibah amateang, engka pattakziah. Itu yasengnge takziah mappasabbara. Wedding to mancaji bettuanna mappammekko. Aga yaseng mappammekko? Biasa tu engka tau nakenna musibah ammateang, iyena menre'na, iyana terrina, iyana menre'na, iyana terrina. Sisenna iya tanero tolengnge makkeda mamu terri, makkeda yapo naseng ustaz iya, kecio-cio ma. Magi naperlu paringngerangi, Pak? Dena yaccengngi tauwe ko nakenna musibah terri, de. Yakketorengngi matu liwe' terrinna namette iye timue, namancaji matu lasa ri sesena, nasaba magai engka ada maladde tu nacacce Puang Allahu Ta'ala, yako nakennaki yasengnge musibah. Contoh, seandainya ubawai tomatoakku lao rumah sakit, Pangkajenne wedding jaji depa namate. Bahaya, Pak, iye. Mage nayaseng bahaya? Tita tu ri alita leta makkedai, tania tu lasai munu tauwe. To nadepie ajjalenna lisu ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, meki mita buttinna. Mega tau marepa mengantara to malasa ri rumah sakie, biasa mariolo pengantara e mate nania to malasai. Bukti, Pak, ya. Ida tu naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa basyiris sabirin," alengngi kareba mappakkarioe ri sesena to sabbarae. Marejji memang je tu, Bu, ko nakenna musibah, naipapole sengnge asabbarakeng. Apalagi ko iro nakenna musibah, de nengka nalo marengkalinga, maka rejjing. Biasani ko to menre ri bolana, podanni makkeda, "Sabbaraki ah, nadapi wettunna." Yako de nengka marengkalinga ceramah agama, hati-hatiki, biasa tu nabaliki makkeda, "Tania natiko natuju." Asabbarakeng tomi, Pak, yawangngi nasaba magai, memang mawatang asabbarakeng nasaba suruga. Ketika dia kena musibah, de tu gaga massu ri timue sangadinna kalimat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Segala sesuatu itu semua datangnya dari kita adalah milik Allah dan akan kembali. Makanya, Bu, yeko ateddengekki, misalnya ammateyakki, aja tamacai. Teddengngi waramparangnge, aja tamacai. Nasaba magi, napinreng memami Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi ko to mateppe. Iya tu to mateppe selalu diuji oleh Allah. Selalu diuji. Iya pa selesai ujiannya ketika kita sudah meninggal dunia. Tega jero yaseng ujian, itu yasengngi ujian, musibah yang datang walaupun kita sholat. Jadi ujian itu adalah musibah yang datang walaupun kita sholat, walaupun kita puasa, walaupun mabessaki, mabere waramparangnge. Aga tujuanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sarekko ammeng istiqamaki pole ri parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Napatanre Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, patanre pakkai daraja'e ri sesena to mateppe'e. Sedangkan azab, beda tu. Itu yasengnge azab, musibah yang datang, iya nakennai bagi pelaku-pelaku maksiat. Azab tu asenna. Aga tujuanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nalengngi paccallangnge, sarekko ammengngi mainge'i. Nalengngi peringatan, sarekko ammengngi dia kembali ke jalan yang benar, napapole perintahna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang paling berbahaya, Bapak Ibu, engka yaseng istidraj. Tegaro yaseng istidraj, mudah-mudahan tanai di nakenna. Yasengnge istidraj, de nassempajang, de napuasa, liwe' sekke'na, de napoji padanna rupa tau, tapi tiri menre dalle'na. Madising. Ini dikatakan istidraj, hati-hati, Pak, ko iya kennaki. Magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nalengngi peringatan to makke, sarekko ammengngi iyaro to yaseng istidraj, nakenna istidraj, pura ipasiadanni paccalla loppo ri Puang Allah Ta'ala ri soro monri. Hati-hati, Pak. Ko engka misalnya, ipuada makkeda, Maka je nyameng wita bali bolaku. Tiri menre dalle'na de to nengka nalo mabbere jama, hati-hati. Jangan sampai dia bisa masuk ke dalam golongan istidraj yang intinya adalah sudah disediakan siksaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi engka dua perlu iparengngerangi. To talliwe'e riona sibawa to nakenne musibah. Taparengngerangi. Makkeda semuanya itu datangnya dari Allah dan insya Allah mesti akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah maghrib yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, ede tu naseddi wettue. Kita kembali di bulan yang lalu, sering mendengarkan doa yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik lana fi Rajabah wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Hari ini, malam ini, kembali berubah doa. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Wettunna uleng riolo, ya tame bulan Rajab. Apa dalam pikiran kita tentang sholat? Tentang sholat. Tetapi ketika masuk di bulan Sya'ban, kadang bulan Sya'ban itu adalah bulan yang terlupakan. Maka dikatakan bulan terlupakan seakan-akan yang pikirannya tappa Ramadan. Padahal ini masih bulan Sya'ban. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu mengajarkan bahwa ketika datangnya bulan Sya'ban, perbanyak membaca salawat. Tapamegai baca salawat. Nasaba niki-niki tau simata bacai salawat e, yakin dan pasti insya Allah akan mendapatkan nanti syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bulan ini, perbanyak puasa-puasa sunnah. Makanya itu, di bulan Rajab ini, di bulan Sya'ban ini adalah bulan latihan sebelum masuk Ramadan. Biasa tu tabbali, iyepa namelo latihan, iye ko ramalangi, gangkanna cau tengnga laleng. Itani gare, ko ramalangi, rata-rata masigi e malam pertama, malam kedua, malam ketiga, luar biasa. Maroa bere jamae, sisenna nadapini kelima lo yase. Maccani tu rekeng-rekeng. Apalagi kalau malam ke-20 ke atas, megani to cappe. Cappe ko borondangnge, cappe ko HP-na, cappe ko yawana televisi. Karena kenapa? Degaga latihan. Perbanyak puasa-puasa sunnah di bulan Sya'ban ini. Sarekko ammengngi tame matu Ramalang, de takkitta. Ba mega tu tau, Pak, de je napuasa, bettonna aga, nappai rampea makkeda, macawe di tama Ramalang, maseleng memenni. Nasaba magai, de nulle mappuasa to makke. Mega tu tau, nappai narampe paccaramai, insya Allah, 3 hari menjelang Ramadan maseleng memenni. Laba sinasang. Desi to mappelo ko ele. Desi to manre ele. Makanya di bulan Sya'ban ini jadikan bulan latihan, Pak. Iya ko de gaga latihan iye bulan Sya'ban e, iyanatu tau masessa ri ulurang Ramalang. Karena kenapa? Dia lewatkan begitu besar pahala yang dipergandakan pahala oleh Allah, justru dia sibuk mengurus urusan linona, nasaba magai de gaga latihanna di bulan Sya'ban. Apa persiapan kita, Pak? Tabe, Bu. Nomoro siddi, pakessingi jolo niat e. Dia jolo parellu e. Pakessingi jolo niat e. Nasaba kadang kalau masuk Ramadan, banyak orang melaksanakan ibadah, nubbakang yasengngi sifat ria. Yasengngi ria, poji riale. Hati-hati. Jadi makanya di bulan Sya'ban pakanjaki niat e. Ikhlas semata-mata karena Allah, dengan mengharapkan ganjaran pahala di sisi Allah. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahuddin. Pakessingi niat e, melo tama ulan Ramalang, kita akan mengejar berbagai pahala yang dipergandakan pahalanya oleh Allah. Maka itu ko nubbakang yasengngi sifat ria. De gaga, Bu, talolongeng ri suro monri. Massempajangngi ria. Tega yaseng massempajangngi ria? Kadang ko ke masigi, luar biasa. Sisenna ke bolana mappitto bi massempajang. Nasaba magai engka nakkatteleki. Yang kedua, biasa tu nubbakang ria tauwe ko uleng Ramalangi karena sedekah. Napodangngi panitiae, makkeda, "Pak Haji, engka diku iya 5 juta. Aja tetep puasakku, Pak Haji, ah, karena Allah." Makkedawi ketua pembangunangnge, "Aman itu, Pak. Karena Allah 5 juta. Sisenna massui ri babanna masigi pura mattarawe, napodangngi sideppena. Makkeda, "Misseng moga ji ero nangnge massumbang 5 juta?" Makkeda, "De wissengngi, aja mappopoi ya. Iya tu nangnge iyaro." Jadi pakessingi, Pak, niae, Ibu, niae jolo. Segala sesuatu pakessingi niae. Tapakessing, karena kenapa? Semua niat-niat yang terbaik itu akan ditimbang oleh Allah. Makanya ketika kita sholat maghrib, insya Allah rencanakan sholat isya, sudah dihitung oleh Allah. Ketika kita sholat isya, usahakan dan niakan meloki moto massempajang subuh, insya Allah tolongin ki apa. Segala niat yang baik itu akan ditimbang oleh Allah menjadi amal-amal yang kita akan nanti dapatkan di hari kemudian. Tania muki madeceng. Pakessingi niatta. To melo tama uleng Ramalang. Tapi ingat, de gaga tu jaminan. Makanya jangan melupakan bulan Sya'ban. Karena amo maga elona siddie rupa tau melo matu tama uleng Ramalang, yako de gaga kesempatan, de gaga umur pinrangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de to tama Ramalang. Tapi ko makessingi niae, meloki tama uleng untuk ibadah, insya Allah engka talongang sesa pahala daripada bulan Ramadan. Karena kenapa? Di bulan Sya'ban ini, makanja memang ni niatta me tama uleng Ramadan. Yang pertama, Bu, pakessingi niatta. Kemudian yang kedua, iyanaritu selalu berdoa. Selalu berdoa untuk disampaikan di bulan Ramadan. Ina na perlu doangnge, "Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan." Ya Allah, berkahilah kami di bulan Sya'ban ini. Kemudian sampaikan, tetap puni. Sampaikan saya, sampaikan istri saya, sampaikan anak saya, sampaikan tetangga saya, sampaikan saudara saya untuk mendapatkan Ramadan, kemudian dengan catatan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi mega lalo, Pak, perlu doatta. Yang ketiga, jangan hanya berharap untuk doa di sendiri. Biasakan berdoa untuk orang lain. Biasakan doa untuk orang lain. Eh, Puang, kasi bali bolaku, Puang, eh. Ya ko wita, Puang, macipi-cipi kasi wita dallena, ale lalo, Puang, dalle maegae napake makkasiwang ri idi. Tello doangngi, Pak. Mage sabana yello doangngi tauwe. Nigi-nigi to marepa tu mello doangngi tauwe, alena jolo lolongengngi, kemudian iyaro tauwe. Kemudian selanjutnya, iyaro matu, Pak, ko to mate, iya tu matu ko to mate, engka tu tellu maladde e paddennuang rupa tauwe ri kibburu'e. Nomoro siddi, melo manengngi masija esso kiama. Melo manengngi masija esso kiama, maga na melo masija esso kiama. Nasaba iyaro to najinnai paccallang, pahanna alena makkeda, iya ko esso kiama i matu, pajani icalla. Padahal nappai tattamba paccallang loppoe inatu neraka. Maga tosi to makanja'e ammateangnge macinna to masija esso kiama, nasaba okko lagi kibburu'e nanyameng-nyamengi, apalagi biasa nangkalinga wettunna tuo makkeda engka siddi onrong liwe panyameng-nyamenna i suruga, sehingga melo to masija esso kiama. Itu yang dialami. Kemudian yang kedua, mattajeng itu to mateta perlu doa. Jadi iko de nengka tabiasa millo doang, apalagi misalnya anak-anak e wija-wija de nengka ne pak guru mello doang, aga na melo e tajang matu kokkeni yawana tanae. Tapi meki pak millo doang, ya ko marepa tello doang itu insya Allah marepa to tu millo dokki. Engka to nakenna musibah loki mitai tello doangngi jolo, aja tatterru maccarita. Pak mega to tu toko pole seng ammateang, lettu'na nacaritani galunna, nacaritani paggoloe, nacarita anu lettu e lemma'na to mate. Ello dokki jolo. Ello dokki jolo, Pak, lettu ta okoro onrongnge, ello dokki jolo, eh Puang minimal, eh Puang addampengi dosana almarhum atau almarhumah, insya Allah. Idi jolo naddampengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi musti nawala motali ko idi mate matu, mega to tu to millo dokki. Perbanyak doa, Pak. Ibu, pamegai pello doatta. Aga takkatte ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iya nakatte to mate lalenna kibburu'e, iyanatu passidekkata. Makanya, niatkan di Ramadan untuk bersedekah. Iyaro melo mabbere misalnya, melo mabbere, persiapkan memang ni makkukue. Jangan sampai nanti di Ramadan kita sibuk-sibuk mengumpulkan yang mau kita berikan kepada orang lain, sementara kita nanti kewalahan sehingga teddeng ibadahe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalnya, meloki mabbere golla, de' namarigaga tolona mabbalanca golla. Meki mabbere, apa istilahnya? Meki mabbere Indomie, susu dan sebagainya. De' namarigaga lo memang ni melli nasaba magai, jangan sampai mengganggu nanti ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di Ramadan. Lamaloki melli maka etta, mapella toni essoe, engka tona pabbalu ese, makkacubbu, agana. Yakke torangi terjadi semacam itu, Pak. Jadi, perbanyak bersedekah, Bu. Butuh sedekah orang di sana. Makanya biasa sampaikan ki makkedai, iyaro idi makkunrai berperan aktif ki, aja kita bawangi lakketta ko melo lo majjuma. Tega yaseng, iya ko melo lo majjuma lakketta, usahakan iya ko engka dita misalnya 10 sebbu, tapampeangi lakketta, Pak, engka di 10 sebbu, Pak, 5 sebbu untuk idi sekeluarga, 5 sebbu keluargata iro mate untuk alena. Eko purani taleng makkero, de' namarigaga di makkunrai ko macca moki mammotoro, accanne-canne moki okke masigi e. Bangka tu tau massongko mallipa, makkeda meka lo majjuma, alah, matinroi. Jadi, onro motokki setu idi makkunrai, Bu. Lo motokki cele-celengi lakketta. Loki cele-celengi alama di galo masigi. Engka si matu lo masigi e majjuma, massempajang pi to natama. Jadi berperang semua. Nasaba meloki kan tama suruga sibawa lakketta. Makketoro idi rone, meki tama kan sibawa keluargata. Makanya dalam beramal itu harus ada kerjasama dengan baik, insya Allah. Perbanyak bersedekah, Bu. Apalagi ko melo, apalagi ko ramalang, ai, masya Allah. Ko engka mo maka, tette ji to engka maka. Tega yaseng tette engka maka. Ko de tulle maggere bembe e, maggere seping e, maggere manu e. Amo we rinu mi na biskui tapanrengi bali bolata mappabuka mato sanna. Ba ina jere tutte koe tadi makkeda maje di masidekka makkeda yapo nasa ustaz sia. Masagena, Pak, insya Allah, ko masagena ki matu liu pasekketta. Yakin makkero, Pak. Jadi, iyatu yasengnge mappabuka, aja na makkeda sapi penanre tauwe. Iya ko misalnya, ko ramalangi, Bu, tabe, teppu tu asenna ko panitia, Pak Haji. Makkeda iya mappabuka lima bola. Tapi meloki mappabuka ini, misalnya melliki beppa 10 sebbu, esso-esso me teppatam, itu lebih baik sebenarnya. Tapi aja taselle nomorota. Karena kenapa? Kesempatan besar ini, Bu, tidak akan terulang kembali yang kedua kalinya ketika kita bersedekah, memberi makan orang ketika orang berpuasa di Ramadan. Ba, siagi-siagi tu tau okkoro masigi tepabuka, kemudian mappuasa maneng ko tu, misalnya 1 juta appalanna ero tepabukai, taboangi beppa, 1 to juta tolong appalang tanpa mengurangi pahala yang kita kasih buka di masjid, Pak. Atau misalnya engka dalletta, bawaki anu, wae gelas, tallima ri masigi na tauwe. Atau misalnya engka dalletta, beli Al-Quran. Banyak cara, Pak. Beli Al-Quran, simpan di masjid supaya nabaca tauwe, nabaca tu makke pelatokki idi. Dan inilah sebaik-baiknya persiapan ketika kita mau masuk Ramadan, sehingga kita keluar nanti dari Ramadan, kita mendapatkan pahala yang luar biasa. Jadikan bulan Sya'ban bulan latihan, Pak. Pakessingi memang ni latihangnge. Latihan ingin bersedekah, ingin bersedekah, ingin bersedekah. Engka tu wija-wijatta, tapagguru wija-wijatta massidekka. Tega yaseng pagguru na wija-wija massidekka. Iya ko melo loi masigi e mattarawe, aleng jolo di 2000, nabalancai. Kemudian ale toi di 1000 rupiah atau 2000, tapodangi makkeda anatta, "Nak, iya matu ko pura massempajang essa tauwe, nangka lalo celengan, pattama itu 1000 rupiah, Nak, niakangi untuk tomatamu, insya Allah." Amo mateki matu tettetto nangerrakki anatta karena selalu mendidik, Pak. Inilah bulan Sya'ban adalah bulan latihan, Pak. Latihan memang ni. Toki yokoro. Apa-apa yang kita mau laksanakan, jangan sampai nanti masuk Ramadan, aga je melo jame. Apa yang saya mau kerja? Makanya di bulan Sya'ban ini mesti persiapan yang matang sarekko amma dena laba bawang ulan Ramalang karena kerugian besar, Bu. Ko tama ulan Ramalang matu masuki Ramalang na dena dampeng dosata ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedekah, bisa baca Al-Quran, bisa memberikan air segelas, atau memberikan sesuatu kepada saudara-saudara kita, terutama yang berpuasa, terutama yang berpuasa. Insya Allah, pahala yang selalu menunggu kita di Ramadan nantinya. Sininna tomatoa malebbi engka hadere. Kemudian yang ketiga, harus gembira. Ya. Harus gembira, Pak. Magi kira-kira perasaan Ibu? Magi kira-kira perasaan macau lo Ramalang? Pastikan kita harus gembira. Kenapa gembira? Karena ingin dipertemukan dengan satu bulan yang sangat indah, yang sangat diistimewakan oleh Allah, yaitu bulan Ramadan. Kita gembira menunggu. Dan yang terpenting itu, Bu, adalah harus banyak ilmu. Engka pa tu paddissengeng, Bu, tama Ramalang. Makkeda itu napposa bawang tauwe. Siapa tahu ko degaga paddissengeng, lupumi nania dekka talolongeng. Tega yaseng mappuasai, maggosip toi. Ina sabbangnge, ina sabbangnge, melo ereng-reng, ka bisa isseng ale makkeda iya beje. Cece de, ogosip si tauwe, ereng-reng ni ale. Aja na makkeda Ramalampi memang reng. Alama gasi taleja ko Ramalangnge. Taluta manengi bali bolata pojai, pojai, mattaru lettu malleppa tau. Inilah bulan Syaban, Pak. Ererengngi misalnya ero agagae anu masalai marepe e jama. Contohnya, biasa ki kan, penonton, misal contoh, buat de to gaga, oke, penonton film Korea. Contoh. Iyaro film Korea tette 7, misalnya. Atau misalnya ada dangdut. Tette 7 siaranna. Lettu tette 10, ya pikkiriki memang ni makkeda, iya tama Ramalang na iya mopa tere melo wita laba taraweko. Kurang-kurangi ni. Ina uleng Sabangnge, kurang-kurangi. Jadi, tattaro memang ni wettutta. Kada iya panraseka biasa. Nasaba magi, Bu, iya ko makkedaki, ai, melopi siwennipi melo tama Ramalang, dena wanontong. Sisenna matu tame malam pertama, nappa makkeda Allahu Akbar, tilippiri korei makkeda agaro lanjutanna. Jadi sekarang, Bu, sekarang segala sesuatu yang bisa menghalangi kita harus dibuang jauh-jauh. Karena kenapa? Kita mau beribadah sebulan penuh. Iya, Bu, oke kampokku ya masepi beso rampekki makkeda, engka oke kampokku iya Palanro. Palanro. Iya ko mettoni tama Ramalang paje mallanro nasaba magai wettunna 11 bulan yang sebelumnya itu nanu memang, natebu-tebu memang ni dina. Sehingga tame uleng Ramalang istirahat bekerja. Iyako melo toi lellungngi, yasengnge uleng Ramalang. Engka to matokoro aga, iyapa nallanro, iyako tette 10 wenni, yarega jam 12 sampai subuh. Purapi matu buka, purapi manre subuh, baru istirahat. Engka tokoro aga kampongnge, iyape ko ele napammula, lettu tette 10. Nah, engka to koro papolei ro gagae, mappammula e lettu araweng, tapi de napuasa. Jadi, idi matote jitu napolei, makanya carilah trik-trik menghadapi Ramadan, apa-apa yang melarang. Kemudian selanjutnya, aga. Tabe, Bu, tadampai engkae. Iya biasa menghalangiki, iyanaritu pakeang lebarangnge. Kongkena maka, iya kongkena maka, dena marigaga tau mellina. Makkeda, "Ustaz, manyamenni makkukkue, aga nyamenna pake online." Nah, kemanyamenni, dena pada biasa, ko memang liju baru te, lo Sengkang, tette 8 nalo, tette 8 mani wenni nalettu. Mace lalengnge, gangkana laba sempajang tarawena. Kemudian selanjutnya, abbeppangnge, Bu. Ka makkukkue je manyameng ko engka dui to melli beppa. Tapi iyaro napoji mabiasa mabbeppae, iko weddingngi, telli-elli memenni iyaro reci-recikanna beppae. Nasaba masessaki tu, Bu, ko gara-gara beppa mi bawang matu na de tu mappuasa. Loni pasa pakkajenni, silutani tauwe, mile ni malleppa tauwe, gangkana to puru, to lisu ri bolae, de naulle mampai to buka. Gara-gara pecco'na miro beppai wae le yurusu. Tapakanjaki memang ni. Jadi, iya makkukkue, Bu, upagguruki, ya. Alaki kertasa ri bolata, tabe, tabe, Pak. Alaki kertasa ri bolata untuk persiapan menghadapi Ramadan. Iyanatu yaseng makkeda, iya ko Ramadan tingkatkan sholat. Yasengnge tingkatkan sholat, aja na bawa sempajang wajitta, tapamegai sempajang sunnata. Insya Allah, sekian bangun tahajud, sudah tahajud perbanyak istighfar, kemudian sholat sunat subuh, kemudian sholat subuh, setelah sholat subuh beraktivitas, setelah ini istirahat, sholat duha, setelah siang membaca Al-Quran, kemudian persiapan untuk buka, setelah buka ini yang kita lakukan, insya Allah, ya ko engka catatan nyappunnai na makanja persiapangnge, idi na tau mopa papolei siaga eganna pakkasiwiang ri uleng Ramalang, Pak. Inilah saatnya, Pak. Ini masih sekitar 20 hari ke depan. Kita bisa mengatur strategi kita, terutama tentang ilmu berpuasa. Insya Allah, Pak, iya tu ko cara matarwi metang kelia, kadang kan sudah lewat misalnya. Matarawi mani tau sebelum Sya'ban, di bulan Sya'ban ini harus perbanyak ilmu tentang puasa. Bangka toje tu tau, Pak, mappuasa, we nalla nyamengi. Tega yaseng nalla nyamengi, Eko pura massempajang subuh nagarusu matinroe. Melopi massempajang loro matu, nappai moto, pura si loro matinrosi. Nadapi ya sebelum buka. Tongsa, makurang dosai, tapi makurang appalangngi. Nasaba itu sebenarnya ko to mappuasa, makanja ko irasakang iro pallae. Makanja ko irasakang lupu'e na dekkae, iyanatu to rasakangnge makkero mubba lenna atinna makkeda, "We, makkeje kasi to peddie pele e." Makkeje pele silessuretta pekko de gaga maka. Iyanatu marellu ipikkiriki. Mubbani tu ko sipa'i puasa. Makkeda makkui dan sebagainya. Pakessing, Bu, pakessing entah. Kemudian aja tatalliwe-liwe aga. Tega sa talliwe-liwe. Memana yelli aga gae. Matoje tu ko ramalangi. Mega ji tu pasa. Amo bolana pasa to. Bettuanna aga, aja mo talliwe-liwe ladde melli aga-aga, jangan sampai ada bali bolata kasi, amo cindolo e de tu gaga jaji ko bolana. Pak, kanjaki. Jadi itu namanya kesederhanaan. Iyaro napoji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipile kong kamar asidekkaki. Amo cindolo mi. Loki misalnya suruh ki bapak napoji mana cindolo nalisi alangi dua, talengi tu kroniga dialeang cindolo isi dia. Napake buka pahala besar buat kita. Jadi, jadikan bulan Sya'ban ini adalah bulan latihan, terutama dengan ilmu agama. Nasaba arrogia tubuh elolongeng, ko de gaga persiapan-persiapan menghadapi Ramadan. Aja tapandang enteng Ramadan, makkeda ramalappi nappaka melo latihan dan sebagainya. Itu akan terbiasa nanti, akan kurang pahala yang kita dapatkan. Karena kenapa? Dulunya memang tidak ada persiapan dalam menghadapi bulan Ramadan. Sininna tomatoa malebbi ko engka hadirin. Makanya, Bu, tapaccingi atitta. Tapaccingi atie. Terutama pore isengnge sipa assombongeng, Pak. Sipa abbangkakeng. Tega yaseng sombong, itu yasengnge sombong, al-kibru batarul haqqi wa ghamtun nas. Iyaro naseng Nabitta, menolak kebenaran, napoji pandang enteng padanna rupa tau. Iyena biasa terjadi, Pak, makkukue kadang. Poji rendahkan rupa tau nasaba de gaga waramparang mangkai. Sabbara mukki, Bu. Sabbara mukki. Tania tu nasaba meganna waramparang nalekki Puang Allahu Ta'ala, nato makkeda manyamenni kapang ero, pojini kapang ero ke Puang Allahu Ta'ala na mega waramparanna, belum tentu, Pak, Ibu. Belum tentu. Kita lihat sejarah Abu Jahal, Abu Lahab dikasih kaya oleh Allah, tapi apa yang terjadi? Dia dua-duanya calon penghuni neraka. Tania tu nasaba appeddireng nalekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nato makkeda, "We, nacacca jeke kapang ya Puang Allah Ta'ala. Eko wita bateku massempajang, bateku mappuasa, deji gaga merigage, sabbara mokki, Bu." Karena kenapa? Kita lihat sejarah Bilal, pabbanna Nabitta tau peddi, Abu Ubaidah, seorang gubernur yang miskin, tapi ujung-ujungnya dia calon penghuni surga, Pak. Tapi beresangi sifat sombong. Kenapa kita lihat bulan sombong, Pak? Kita lihat, itu iseng iblis, itu iblis. Iyaro iblisi, dulunya itu taat kepada perintah Allah. Itu iblisi ahli ibadah. Iyaro iblisi de nengka napaddue Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi wettunna isuro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk sujud kepada Nabi Adam, iyaro iblisi nubbakangngi asombongeng lalenna atinna makkeda, "Makanja penciptaakku, makanja penciptaakku dibandingkan dengan Nabi Adam." Makanya, Pak, tu idi lagi passempajangngi biasa tu nubakaki akkero, Pak. Iya ko tamaki masigi nengka ita tomatoa, naipandang ente makkeda, "Hai, malamma miro labaki tu." Labaki, Pak. Karena kenapa? Urusan itu dengan urusan dia dengan Allah. Makanya jangan poji pandang enteng padatta rupa tau, Pak. Kita lihat sejarah. Raja Namrud, ero Raja Namrud seorang pemimpin yang solid, paling kaya, paling kuat. Apa istilahnya? Bahkan puncak kesombongan Raja Namrud pernah mengaku sebagai Tuhan. Langsung tu iwala ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro Raja Namrud hanya gara-gara seekor nyamuk, ero nyamuk e tamai ri inge'na, kemudian lettu ri ulunna. Iyepa namanyameng Raja Namrud ko nagappongngi ulunna ri tembok e. Pak, ko ita jagona, tentaranya luar biasa, kekayaannya luar biasa, kekuatannya luar biasa. De metto ga, karena menganggap dirinya besar dan puncak kesombongannya pernah mengaku sebagai Tuhan. Tapi yasengnge sombong tania punnanna tauwe. Itu hanya sifat Allah Maha Sombong, Pak. Aga yang terjadi? Ya, iro Raja Namrud hanya gara-gara nyamuk mi tama inge'na lettu ulunna. Bakal nasedding. Kemudian iyepa namanyameng, ko nagappongngi ulunna ko tembok e. Bahkan sering memanggil tentaranya, bala tentaranya untuk gasai ulunna. Nagasa itu berlangsung selama 40 tahun. Itulah mati dalam keadaan hina karena kesombongannya. Jadi nagaga wedding sombongan. La yadkhuluna jannah. Makkeda Nabitta, de natama suruga tauwe. Amo passempajang, amo pappuasa, amo passidekka, amo mabessa. Iya ko engka lalenna atinna, yasengnge sipa abbangkakeng, merasa dirinya paling benar, merasa dirinya paling pintar, merasa dirinya paling hebat, sehingga dia tidak akan masuk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbi kongke hadir. Kita tinggalkan, Bu. Kita berdoa kepada Allah. Kita memperbanyak beristighfar kepada Allah. Sarekko ammengngi kita dijauhkan yang namanya sifat sombong. Aga je melo sombongkan? Kita gare, Bu. Orang yang sering kita rendahkan setiap hari. Orang yang kita sering pandang entengi setiap hari. Ketika keluarga kita mati, siapa yang pertama-tama datang ke rumah kita untuk membantu sampai pemakaman, Pak? Alena lo makkerki cekko-cekko, alena lo malaki permandiang, alena kea alebbongngi. Padahal kita selalu rendahkan setiap hari. Dan memang mungkin itu to engkai melo lo mappigo makkero misalnya. Makanya, Bu, jangan rendahkan orang. Bagaimanapun jangan rendahkan orang. Karena itu sifat yang tidak baik. Itu harus dikira, jauhkan diri kita dari sifat kesombongan. Karena orang yang kita rendahkan setiap hari itu boleh jadi dia lebih baik, lebih mulia di hadapan Allah dibandingkan dengan kita. Oleh karena itu, saya berharap kepada Bapak dan Ibu, selalu ki berdoa agar kita dipertemukan dengan Ramadan, bulan yang penuh dengan keistimewaan, bulan yang penuh dengan ampunan. Kemudian mulai hari ini, mulai malam ini, kita bisa mencatat kegiatan-kegiatan kita yang lakukan. Dan jika selama Ramadan tahun lalu engka seddi menghalangi puasata, engka malangi taraweta, maka di sinilah saatnya untuk menghilangkan hal semacam itu. Karena kenapa? Keuntungan besar kalau kita diberikan kesempatan masuk Ramadan dengan persiapan-persiapan yang sangat matang. Mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.